Kei te pukuriri ngā kaiahuwhenua o Mātaatua i te hiahia o te Kaunihera o Whakatāne ki te whakapiki ake i ngā reiti pāmu mā te 18 ōrau. Hei tā te toihau o te pāmu o Hatupere, a Hēmana Waaka, e tautoko ana ia i te whakaaro o ngā kaiahuwhenua kia hautū rātou i ō rātou tarakihana ki te pokapū o te whaitua o Whakatāne, ki reira porotū ai. Ko ngā mīhini nui pēnei, tērā pea ka kitea i te manawa o Whakatāne. Mehemea ka tae mai ki tērā, ā, e uru ana a Tarakehana o te manawa o Tūhoe, ko hau tonu ka haere te taraiwa i tētahi ki waenganui tonu o te tāone, ā, pērā pea ki te heri tētahi waka kī tonu i te hamuti kau. Kai te whakahē ngā kaipāmu i te hiahia a te kaunihera ki te hiki i ngā reiti pāmu. Ko tēnei te pāmu o Hatupere i Ruātoki, he pāmu nui rawa o Mātaatua. Tērā pea ka hiki haere ō rātou utu reiti mā te 5,000 tāra ia tau. Nui noa atu te utu arā ki nā pāmu Māori. Nā reira kai te karanga ahau ki ki oku hua nā pāmu Māori o tō Ngāti Awa i konei tonu roto i te whārua Ruatoki nei. Me hui tahi tātou. I tū atu i ngā reiti pāmu ko ngā reiti mō ngā whare. E waru ngā whare o runga i te whenua o te pāmu o Hatupere. He aha ngā paina? I tēnei wā, kāre anō ki te he paina e haramai ana ki te manawa o Tīhoe, engari kai te tohatoha moni tonu mātou ki te utu i a rātou. Ko tā tētahi o ngā kaikaunihera o Whakatāne a David Dowd, hei te Paengawhāwhā rā anō ka kati te wā ki te tuku tono mō te mahere. Kai te pukuriri mātou, ana ko te whakaaro i a ēnei nā he pai tēnei kua whakaohohia mātou. Kātahi tonu te waihanga o tēnei whare miraka kau i tīmata. E kore pea e oti i runga rā anō i ngā reiti nui a te kaunihera. Ngāhuia Wade, Te Karere.